هم جزر القمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kwezi mafundi watukufu, wababa, wana, wazazi watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hama nde namna za sadiki wazaonesiwa pvanu ka kabla ranedja wasili pvanu, kana mi no wazee ya pvontsi, pvadja mndru hatekeleza ukaya harumwa no wazazi walio pvanu, ili ritowe fatiha ya haja, ikawe haja nda yinu, Mnyezi Mungu yarengeze owana no wazazi no wababa walo harumwa entsi. Ama emwinyi utowe fatiha udjo ka ritowa yapvo, hatowe sharti, na yo mengoni mwa ze sharti za dua. Hauka mengoni mwa ze sharti za dua, ndo unyenyekeya, mwanadamu he roho, yanyenyekeye he ziungo, yakabile Mungu wahahe, yamombe, pvahe Mnyezi Mungu hamba ukaya, ادعوني, namniombe, أستجب لكم, ngamdjo mdjibuni zo mdjo humsa. Sha heze sharti za dua. Hama nde hele ko tume barnamaj wa mianzoni sote. E Qur'ani ya Mnyezi Mungu, inu كلام الله, inde mirongo ya Mnyezi Mungu, waye, waye, yaitamka waye, yayere ya mtrume waye, yarudi ya amrisha mtrume yarere yo waye, yarudi yaramba ukaya, لو أنزلنا هذا القرآن, eyi Qur'ani yinu rishisi, على جبل, dju mwa mlima wa mapasi ya mawe, لرأيته خاشعا, mdjo ono mlima uwo enamna wadjo nyenyekeya, hasibabu ya Qur'ani. متصدعا, upasuhe pasuhe, eyi tito ya leze amri ne mirongo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izi zidjo djiri hayini, من خشية الله, ha utsora Mungu. Ilo djabali. Qur'ani ka Mnyezi Mungu waye hauya mwambiya mtrume wa kawibe hata. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Enge mtrume za mna ndrongo mtiti wahaho. Baadhwi ya na ndrongo wahaho. لأخذنا منه باليمين. Ridjo mzingara ho mhono mme. ثم لقطعنا منه الوصل. Ridjo mungwa imisa ntsingo. وما منكم من أحد عنه حاجزين. Kapvatsi mndru lazima ya djishidariziye. Eka risa rimsababu, he mihono yahatru, ngarandzo rimranganye, harwendje za mna hinu. Harumwa zi kalima zahatru. Mnyezi Mungu harudi hakaurambia. Pvanu ngapvo mbeza he Qur'ani ra. Mungu harudi hakaurambia uka, إنما المؤمنون. Hakika Waislamu wa kweli, ndo Waislamu wa kweli, ndo waamini Mungu ha kweli. إذا تليت عليهم آياته, eka weka ze aya za Mungu zesomwa, وجلت قلوبهم. Emiyo yawo yunga hofu na harara na uhara. إذا ذكر الله. Eka wazungulwa Mnyezi Mungu, ngwatsohungulwa, emiyo yawo yurindrindra, iho. وإذا تليت عليهم آياته, eka wasomewa ze aya za Mungu, زادتهم إيمانا, ze imani zawo zo zizidi. وعلى ربهم يتوكلون. No he Mungu wahawo, ndo watawakali. Izo zo sifa za he Qur'ani. Hauka القرآن كتاب الله. E Qur'an tsi nde shilo sha Mnyezi Mungu. أنزله على رسوله, yatsi dju mwa mtrume wahahe. القرآن الكريم. نزل به الروح الأمين. Ikao shika usiha na Jibril. Qur'ani ikao, wakati mtrume yadja yambiwa wa Maka waihana, Mnyezi Mungu hamwambia mtrume uka, hawambia wa Maka ukaya, namtahakari, Muhammad huwa ما ينطق عن الهوى, weka tsorongoa bangwandzo, إن هو إلا وحي يوحى, ntsarongoa itso tsi nde ramwambia, yambe, Muhammad. صلى الله على محمد. Lazima hena mndru Isilamu yaonese sifa ya Isilamu. Hena mndru ya amini Mungu, yaonese sifa ya uamini Mungu. Eka kweli hamuamini, eka ye mshe, eka ye mume, eka ye muhuu, eka ye mtiti, eka mndru, eka mweu. Onge watukufu, rale djendele na kalima, ngaridjo kutsaha, sayidi ya banga monoka, zila tafsiri za hedu aziparihana, hauka alhamdulillah, wandru watulilia, tsena, ngamdjo mwambia ni wazaze, na naibu wa baba, asontsi pia, bibi yaqini, haina mana namna ya rengeze ya ikhlas yahahe, yaani ya sofi somo wahahe, ya raha somo wahahe, ya yaqini, rimtusize Mnyezi Mungu emandza. Pvanu rilio, Mnyezi Mungu yarivukishe, yamvukisheni na ino wana harimwa waza wa mwenu. Amin. Ena mndru yarengeze niya ya ikhlas. Hauka hini, Mtrume alayhi afdalu salatu wa taslim, harambia uka hena wanu wa Isilamu mengo mine wahona na pvahanu, ngapvo waliyun min awliyaillah. Ngapvo waliyu harumwa mawaliyu wa Mnyezi. Haina wanu Isilamu mengo mine walo pvahanu, basi ngapvo waliyu. Apvo nge ngari aminiyo. Ngari aminiyo kati wandru rilo pvanu, insha Allah, ngari aminiyo ka ngapvo mawaliyu wa Mnyezi Mungu pvanu. Apvo nge ngari saidiye mawaliyu wa Mnyezi Mungu wawo, ili hindri, ili Mnyezi Mungu aripvike kabuli yaheze dua zahatru, Mnyezi Mungu araswilishe amana yarekazo harumwa dunia, Mnyezi Mungu atoka hona yaruzisezo, maudu ya kiyama, yaruzise amana. Hauka mwana watukufu, shinu indru ikuu, kapvatsi indru ikuu hunu duniani hama mwana. Yo nde mana Mnyezi Mungu yabisamka yamba, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Hauka hini, mwana eka hautrendeya hafu, we hundra adjiri zitsona mfano oha Mnyezi Mungu maudu ya kiyama. Mwana eka humtrendeya hufu, ngubaki ya ndo hombe ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ika watukufu. Mtrume harambia ndo, eka mwanadamu alawa hunu duniani ze ndrongoo zahe pia zisa, yakalizo hunu. Ye batani, ye mali, ye sheo, wo ufaume, ye sura, haina yakalizo zisa. إلا من ثلاث, bali ndrongoo ndraru. Izo mwanadamu akonaye, azibala za akhira. Pili, صدقة جارية, ndisho mtsitowa wa lelo watukufu. Haina mndru yatowa 1 euro, ko yamba mdruma yawo. Iyo hayi hantsi صدقة جارية, yeto yakentso harumwa mdji wa tatu, iyo mfanyi, ije ni mfanyi wa mauti kwa dunga ukaburini hahe, hata hosi kwa dofu mbaisi wa yaona na Mnyezi. Yo mwandzo, صدقة جارية. Mbili, أو علم ينتفع به. Au ilmu yendza na kununaye, ilmu yaisoma, yaisomesha, yaifundisha, yambiyo wanadamu, wanufanya ne ilmu iyo. Nge akhira, ze thawabu. Ngaze zala. Yo nde mana ikao, ngapvo wandru weza bahati في هذه الدنيا. Juzi harumwa mwezi za Komori, ikao harumwa hauli ya almarhum Mufti Sadiq Said Muhammad Abdurrahman. Basi, rikao rifanya mndili sije, rikane kalima yawo, basi kamba ukaya, ndjaparo wona, mwanadamu yatsonga hawasu, yo mle basi, في حياته ومماته. Oharumwa uhai wahe no ufa hahe, katsondo somesha, illa Said Muhammad ibn Abdul Wahhab. E mwanadamu wo e tafsiri al-Qur'an yahahe, nge mbuwa we Radio Comores, ihayi Radio Comores, ikisa wandru wasu. Idhan, ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu inufaisha hata pvo yahafa, e ilmu yahe nge nufaisha wa Comores. أو ولد صالح Yazohungana. Au mwana mwema, udjodombe ya uwa mzadua. Baada wa. Udjodombe ya dua. Mwana mwema. Udjodombe ya uwa mzadua. Baada wa. Na yapvo tsi sharti. Ya uke mwana wa yatsodo fanya hauli. Au yatsotowa mapesa. Au yatsofanya. Sha ika mwana wa ikaregelea. Nge mwana muislamu. Ngutekelezo eza kiislamu. Yapvo mbaba wola ngena fungu, hauka ye mwana wola, min hasanati. Wola mengoni mwa izo ndjema za mbaba wola. Mengoni mwa ilo tumu la mbaba wola na mdzadze wola walituma. Apvo nge yena mbe Mngu na warehemu ya tizambe, sha eka nge mwema. Na sababu sha katsondo amba Mngu awarehemu maadamu nge mwema. Apvo basi. Tsena mwangalie watukufu she irumbisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengoni mwa irumbisha Mwenyezi Mungu, hata iya kazi ndjema za mwana zofa ya mbaba hahe ne mdzadze hahe kabrini. Amma zambi zahahe, zo zahahe. Mengoni mwa irumbi, ne huruma ya Mwenyezi Mungu. Kana humriha zambi zahe mwana ha kabrini. Sha kudjo uriha ze ndjema zahahe, yalo nizo hunu duniani. Sika nge hunu duniani mutsumbwe ya mbadu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama leo ni siku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa awwal man amana bihi Abu Bakr. ومن الصبيان علي، ومن الأرقاء، ومن النساء خديجة، ومن الأرقاء بلال. Bilali weyi haadhibiwa ha namna ya ajabu, wile mwanadamu, ikao harengwa halaziwa, hadi wola hale. Oharimwa le djaru wanesa alamasa. Hasujuwa zisongo. هم جزر القمر.